السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من الماء كل شيء حي. صدق الله العظيم. We mix from water everything in life, and everything need water to still alive. Especially for the Syrian people in this refugee camp, because they need the water for everything: clean, cook, wash, and the most important, to drink. I'm so excited today because Hand in Heart teamed up with One Nation to contain the water projects, because they need it so much. As you know, the diesel here in Syria is so expensive, and they need the diesel for that machine for the water, to have the water. I'm so sorry to take so long time to finish this project, but today I'm here to show you one of our solar project. It's finished, alhamdulillah, and I'm so excited. أهلا وسهلا فيكم في مخيم الشهداء. مخيم الشهداء هو عبارة عن 125 عائلة. 125 عائلة، ما يقارب بين 500 إلى 600 شخص يعني مقيمين في هذا المخيم، ويمكن تقديم الماء لهم. عبارة عن هالمجموعة اللي موجودة أمامنا هي عبارة عن 12 لوح من الطاقة الشمسية و8 بطاريات هي أمامنا. عبارة عن انفلتر ما يقارب 5000 شمعة، ويخرج ما يقارب 20 أمبير من الكهرباء. ويمكننا الآن تشغيل غطاس لرؤية الماء. بإذن الله هذا الماء الذي سيخرج من الغطاس قادر أن يكفي مخيم الشهداء، باعتبار أنه يعني مدة تشغيل الغطاس على هذه البطاريات وألواح الطاقة ما يكفينا تقريبا إلى 6 ساعات متواصلة، وهي قادرة أنه تكفي مخيم الشهداء بالكامل. سنين اجتهاد آيا فرحة عرسها يزدهر، فأزهار كون السعادات بشرا يسوق الهدايا. I wanted to say thank you very much and jazakallahu khairan to the sister Sheikha Maysam Al Maktoum. Because of you that's impossible. Thank you very much to donate us to finish this project. بديع الصور وأروى تعانق غصنا ناديا، وترسم حولنا داه الدرر، إخاء ساقته عيون وداد للطف، فطوبى لحب